Zek, guru suruah mangirim tugas. Ang tugas ang kirim? Alah. HP den ado ro, HP ayah den ado lo ro, pangan caro ngirim tugas ro. Antahlah, pandai-pandai ang nyo. Mangko ndak salang HP ayah den. Lah tu, aden ngecek itu menyo, den pulang. Baa caro ngirim tugasnyo? HP ndak ado lo ro, HP ayah ndak ado lo ro, HP sia ka dipakai yo? Zik! Zik! Apo, Yah? Mai lalu. Zik! Zik! Yo. Ang kayu-kayu nan apo tu ni? Kota, nak. Ma. Yah, ibu nyuruah ngirim tugas tadi. Kawan den ngecek. Baa caro mangirim e? Pakai HP Android. Pakai HP Android? HP ayah ma ndak ado ro. Baa caro mangirim tugas nan? Baa caro lai, Yah? Nyo harus kini lewat bakirim. Ah, HP apak ang lai. HP apak ma awak pakai lu. Tantu ang manyalangan. Lah. Oi, apo tu? Mailah. Nah, nampak nah. Siko ang, kan? Iyo dah. Dah lo. Apo kaba dah? Iko nyo, Wak. Anak ko kan apo lo kini, ka samo sakolah inyo. Tu nyo mangirim tugas inyo. Nyo HP uda ndak ado ro, nyo ba-HP ndak, ba-HP Android lo ndak, mangirim tugas. Bataruih tiang. Basalang tu HP ang sudah nyo. Iyo, kalau HP mungkin ndak bisa lo dah. Iyo, sabab anak ko mangirim tugas jo HP tu. HP ciek nyo. Iyo, ndak ka lamo ge ro, Hen. Mangirim tugas ni badoa nan ka lamo. Iyo, lah sudah mangirim tugas ko, ko dantan, pas ko baliak. Iyo, ndak bisa lo dah. Iyo, dari dulu sampai kini manyusah me dah nyo. Jangan magiah leh, mamintak dan lai nyo. Dulu dah salang, dulu dah bayia dah. Baitu bana bahaso ang kalua, Hen. Uda mangko modeko dek uda sadang susah, Hen. Kalau uda balai, mungkin ndak ado uda mamintak, manyalang ge dah. Yo, dek awak baduo badek kakaknyo. Kalau iko nan ang cubo nyo, bialah barangkek kami lai. Yo, barangkek lah. Mana? Jikok disabuik kayo dek urang, bapinggan ameh bacawan perak, bacawannyo perak. Bakasuah taba bakero galang, badindiang kaco tarali gadiang, taralinyo gadiang. Kok diraiah ka badan diri, badan nan sadang dilaruik basah jo ombak. Jan bakawan jo anak bansaik deh. Deh, jaleh dang. Hei. Manyusahan awak be yo. Mereko bana parasaian. Baduo badiak kakak ni. Manyalang ndak dapek, apolagi mamintak. Den racun anak rancak tu. Mati kami kaduo, ka sanang ati bajalan. Zik! Zik! Lagi makan lauak? Alah. Tolonglah iyo lu, ah. Sakik tu den, Cik. Tidur lah, rumah lu.